ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ ꯁꯕ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟ ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯝꯒꯥꯏꯖꯥꯡ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ 𝗧𝗢𝗟 ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯣꯄꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯒꯥꯡꯖꯥꯡ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯕꯝꯒꯥꯏꯖꯥꯡ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯒꯥꯏꯆꯝꯂꯨꯡ ꯒꯣꯟꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯕꯝꯒꯥꯏꯖꯥꯡ ꯈꯨꯟ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯟꯇꯔ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯔꯣꯗ 𝗧𝗢𝗟 approximately 14 km muk sangba lambi asi 𝗵𝗂𝗧𝗔𝗪 gi scheme makhada chahi ahumgi mamangdagi surakhibani adubu thabak asi ngasi fawba loisindana lairakli amasung hojik lambi asi gi portion kharada black topping tawriba asi yamna quality yaudaba black topping tarumba asi thengnabadagi neighboring village sing amadi Bamgaizang village authority singna lambi asida suriba contractor singbu pendaba fongdorakli makhatana lambi asi quality maintain naina thabak subiu natrabadi atopa mawongda agitation ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯥꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ The man is special contractor and his team who is working under the scheme 𝗵𝗂𝗧𝗔𝗪 from 𝗧𝗢𝗪 to 𝗵𝗂𝗧𝗪 to maintain the quality of black topping. Moreover, black topping is a long-awaited hope by all the villagers. Therefore, 𝗵𝗂𝗧𝗪 village authority beside the higher authority to kindly take out the necessary action in the near future. Tamenglong subdivision gi manung chana leiriba Bamgaizang kauba khul amagi 𝗧𝗢𝗟 lambi koilas black topping tawriba mawong asibu khunja amadi village authority singna pendaba fongdorakli athuga matamda mari leinaba authority singna mityeng changbinaba ningsinglakli Paigangjang ngakpigani Bamgaizang village authority gi secretary Gaichmlung gonmaina haikibada Tamenglongdagi khongsang taba lambidagi Bamgaizang khun changadawriba inter village road 𝗧𝗢𝗟 approximately 14 km muk sangba lambi asi 𝗵𝗂𝗧𝗪 gi scheme makhada chahi ahumgi mamangdagi surakhibani adubu thabak asi ngasi fawba loisindana lairakli amasung hojik lambi asi gi portion kharada black topping tawriba asi yamna quality yaudaba black topping tarumba asi thengnabadagi neighboring village sing amadi Bamgaizang village authority singna lambi asida suriba contractor singbu pendaba fongdorakli makhatana lambi asi quality maintain naina thabak subiu natrabadi atopa mawongda agitation ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯥꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ The man is special contractor and his team who is working under the scheme 𝗵𝗂𝗧𝗪 from 𝗧𝗢𝗪 to 𝗵𝗂𝗧𝗪 to maintain the quality of black topping. Moreover, black topping is a long-awaited hope by all the villagers. Therefore, 𝗵𝗂𝗧𝗪 village authority beside the higher authority to kindly take out the necessary action in the near future.